It is a landmark milestone in the history of Pakistan space program. In the future, it will generate in our Pakistani young scientists and engineers a wave to focus on the space science and technology. So it will generate a positive wave in the Pakistani youth. 中国政府将第1名外籍航天员的飞行机会留给了巴基斯坦，体现了两国牢不可破的全天候战略合作伙伴关系，更是将中巴钢铁般的友谊写入了浩瀚太空。在等到他们加入到我们这个队伍之后啊，我想我会进一步的同他们分享个人的飞行经历与体会，以及重难点项目关键操作的相关注意事项，这样呢能够尽快的让他们尽快适应我们这样一个学习训练节奏，同时呢也能够更快的让他们掌握航天飞行技能。同时啊，我也非常期待巴方航天员能够和我们中国航天员早日登上中国空间站。